Da ni'n edrych ymlaen yn fawr I groesawu dysgwyr newydd blwyddyn 12 a dysgwyr blwyddyn 13 yn ôl i'r ysgol ar y 3 o mis Medi. Pan fyddwch chi'n cyrraedd yr ysgol boed mewn car, yn cerdded neu'n teithio ar y bws, mi fyddwch chi yn dod fyny'r llwybr at yr ysgol ac yn dod yn syth yn eich blaen ac yn dod at ddrws y ganolfan hamdden ac yn mynd trwy'r drws trwy'r ysgol i'r rhan canol fyny'r llwybr at fynedfa drws yr adran wyddoniaeth a dylunio technoleg ar gyfer eich ardal chi. We are looking forward to welcoming the new Year 12 learners and the Year 13 learners back to school on the 3rd of September. When you arrive in school, if that is in a car, bus or walking, you will come up the path, straight ahead, through the leisure centre doors, through the centre building of the school, and you will come to the entrance for the Year 12 and 13 learning area in the Science and Design and Technology block.